العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين وبعد. دیمایا هر عملك صالح باشتر و بسرمان گلک تأکید ثبات بکت گمینی ثابت و هر وصا الدیماهیا عمل صالح مروف گلک استغفار بکشید سبب کو او عملش مروفی پی بهتا قبیل کرن. مروف خو خمسار نکتن. الاستغفار خاصة دیماهیا هر عمل صالح بید. سگی بشی نویجا بجن استغفر الله استغفر الله استغفر الله بشتی حج. ثم افيضوا من حيث افاض الناس واستغفر الله. بشتی قیام الليل. هر وصا هگر و روژا دیماهیه بیچ رمضانه باشتره و خدا گلک استغفار بکشید. دعا بخوش خدای تعالی بکت. و جهاد بی شوی هاد بی تقبیل کرن. و هر وصال گل بانگ مغرب هگر رمضان خلاص یا مشروع و سنت خدا گلک تکبیر بجیتن. حتی روژ عیده. و فتره دا یعنی بانگ مغرب هگر دیار بکو ده بیت عید خلاص هنگ گلک تکبیرات بجی. چونکه خدای تعالی گوتی ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. خدان بگفت که وی وقتی گلک تکبیرا بجید و اف سنت هنه دو بسرمانه دا گلک ضعیف بوی. و تکبیرات نب جماعی و کم کم الجهاب رین خاری و تکبیرات بجن. بینما هر یک الجه خو و ذکر کس پیش کسی و ذکری ناکد. وقتی هست نو که ذکر اکید بیجم از به خود بیجم بوتا نابیجم تو بیجی توی به خود بیجی شما ناگیرید خیره خیراوه شما ناگیرید. جبرهنده هر یک ده به خود تکبیرات دادن. خدای تعالی و صفت تکبیرات به تیتا دان الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد. مروف گلک بیجید و ظلام سنت دنگ خوله بلند کن. چه در بید چه مال دابید چه مزگفت بید چه کولانه که بچید بازاره که بید سنت ظلام دنگ خوله بلند کن و بیجید الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر ولله الحمد. اوه سنت و اف سنت هنه خلق تلی تلی تا پیویا که و بس امامی آنجی مجموعه در مزگفت کن بید و دی بیجن و اوه دیتر اما بیدنگم بس گوه خود ننی. بینما سنت اوه یا درست اوه که هر یک الجه خوب بیجید و هر یک او جهت داته تو چی ترینشتی بازار خوب بیجیتن. یا دیتر زکات الفطر هندیم شن تأخیر بکن. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وقت درد کت بو نویج عید دا یه رواب زحمت که یک ویشوله هنه وصا بکتن. چونکی چه بید خلق بگاوه نه هشیار بید استقبال مروفی نکد شوا عید بده. شوا عید وقتی تازانی که صبای عیده حینی در بخوا صحابای وکری اقل حاله بری افریکتا ندابی. چونکه این دقا گوت من 17 رمضان 16 رمضان ده اونا بیت زکات الفطر هوا ده بیت صدقه داده. و هر واسه هشیار به تأخیر نبید بو پشتی نویجه عیده. همه چو پشتی نویجه عیده سرتنا را بید میدر سرته. چونکه در دیسا بیت صدقه وقتی به دیار کریه لازمه مروف توی وقتی دا بکتن. یا دیتر مروف گلک دعا بکتن. گلک دعا بکت ما گوت استغفار و گلک دعا بکت. دیماهیا شوله خدای تعالی پتر بره خودت عبدت خول براهیه. جبرنده جی پیغمبر علیه الصلاة والسلام وقتی گوتی هر شبک رمضان خدای تعالی هندک آزاد کتن آگیر جهنمه گوتی و شوا اخیر هندی رمضان همی آزاد کتن. شوا اخیر سگه هندی رمضان همی آزاد کتن. و هر وصا هر روزی گیره که بی دعای که خدای تعالی بو قبیل کتن. دیمایا رمضان فتر خدای تعالی قبیل کتن. Mirov gelek dua bi xwe vê fetrê de biketin, heke ev saetê mayîn tenê mabin ji Remezanê, çunke em nizanîn. Heger ne ew roja mayî gel van saetê mayîn mirov îstîqlal biket, îstîxfara û dua bi xwe biketin gelek. Ya dîtir hatina nivêja Eyda Remezanê. Pêxember aleyhissalatu vesselam Adetê wî bû bû nivêjit eydê, heket rêkekê çi ba, rêkeka dî de dizivirî. Nefsa rêkê nedizivirî û nivê eyda Remezanê qesp dixwarin, paşinkê dihat û kit dixwarin. Bû vê rê sunnet e mirov kita bixwit û paşî qesta nivêja eydê dikir. Dêmînîtin, Pêxember aleyhîsselatu wesselam wekî di Sehîha Buxarî û xeyrî wan de hatiye waridkirin ku çi sunet berî nivêja eydê û piştî nivêja eydê nekirîne. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve alîhi ve sellem li musallayê nivêj dikir ne li mizgeftê. Li musallayê, musalla cihek bû hatibû texsîskirin bes bû nivêjê di munasibata. Wekî yê di eydê, wekî nivêjê di baranê bû van şûlê tenê hatibû texsîskirin û musallayê tehiyel mescid nîne. Bes mizgeftê tehiyel mescide heye. Wextê tu hatiye mizgeftê dê tehiyel mescid key. Pêxemberî nekiriye, nekiriye çunkî li musallayê nivêjê dikir sallallahu aleyhi ve sellem ne li mizgeftê. Wextê tu hatiye mizgeftê tu dil mizgeftê key. Dêmînî mesela piştî nivêja eydê. Kanê mirov çunkî dibît axtî salata duha mirov sunnetê bike durist e yan ne? Ulema dibêjin wextê pêxemberî nekirî sallallahu aleyhi ve sellem li musallayê çunkî li wêrê ne cihê wê bû. Beynema yekî li mizgeftê biket çi nîne bes ewlatir e betemal biket. Çêtir e û baştir e betemal biket. Bes yek bêjit wela ez ê çima mal dê ji bîr kem ne wela xwe bike çêtir e hemû biçit. Bes baştir e çunkî nivêja salat û duha Tenê sunneta wehîde ya tek e ku li mizgeftê bi xêrtir e. Hemî sunnet li mal bi xêrtir in. Ji xeyrî nivêja duhayê. Pêxember aleyhîsselatu wesselam derheqa wê de dibêjîtin, Her kesê li mala xwe desrî vedet an li cihê xwe desrî vedet û qesda mizgeftê biket bo kirina du ruk'e selatu duha, ecrê wî bi ecrê umrekê ye. Ecrê wî ecrê umrek e. Ema bo sunnetê dî Pêxember aleyhî selatu wesselam got malê xwe nekene meqber. Malê xwe nekene meqber, sunneta di malê xwe de bikin û Quranê tê de bixînin. Fe sunnetê dî mal xêrtir û heta Pêxemberî wet kir aleyhî selatu wesselam. Birina malê xwe mala xwe sunnetê dî dikirin. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn Ewî rojî û nivêjê me ji me qebîl kiribin. Remezana me ji me qebîl kiribîtin. Û gelek salê dî Remezanê bi rizqê me biket û emelê wê salih bi rizqê me biket û ji me qebîl biket. Dua ji Xwedê Teala dikeyn tewfîqa me bidet bo taetê xwe, me thabit biket ser dînê xwe, îmana me kamil biketin, eqîda me paqij biketin. Me nemirînît îlla wî ji me razî bîtin ya Rebbil Alemîn. Ve sallî lahu ve sellîm ala Muhammedîn ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.